Sulat lang. $20 na, nak? After ng isa, yung kabila naman. Pag naka-20 na. Hapakan. Singat, singat. Ah! Hapakan. Hapakan. Oh, ate, kulang ka pa. 20 lang po. Ah! Why? Ging. Ging. Ah, dito. Dali. Ging. Dali. Ging. Nahulog ka? Ging. Hmm. Ging. Napagod na, napagod. Okay ba? O, hindi na ako mag-second set. Yan lang. Okay na? Okay na? Tigisa lang, tigisa na lang. Sa susunod na lang tayo mag-upgrade. Pagod na. Napagod. Umiga na yung iba. O, tapusin na. Tapusin po ang 20. Tapusin. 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 Ano, boys? Na! Carl! Siya naman, yung kabila. Siya naman. Palit na kayo, palit. Carl! Kumarap ka kasi, anak. Para hindi ka ano. Ah! Patay. Soy, Chrysler! Woo! Ayan, up! Again, yung iba hindi nababaw. Sit! Sit! Again, 3 sip of water only. Okay po? Okay, that's